Сонда сен беспределіңе қарап отырмыз көріп қазір. А? А? Наси. Наси. Сонда бізге қой деп айтуға болмай ма бізге? А? А? Не болды ана тұрың? Түрнәріңдер түрнен. Құшқан дұрғыр. Май. Майды адам қақта көріңдер үстіп жегенді. Бұл әлден үйтшу қасықпен жебатыр. Әлден үйтшу қасықпен жебатыр. Тағандай методың бар көрсет? Қайтшесін методың бар көрсетіңіз? Ай бұл... Арасында нан сал, арасында нан сал, шатсайып шешейді. Арасында өзің сал, өзің сал. Өзің сал нан. Не болды ана үшінді ап? Фу, қақай келді. Нас. Бізді үйлеріне қонаққа шақырсаңдар. Тамақ пісірмей ақ қолыңа біз. Тарелкаңнан май салып тұрсыңдар бір пачка. 82% болсын. Болды. Соған тойып, тәтті бапты, тәтті бапты деп қайтамыз. Вообще әнеміз біз. Ұстаймыз. Үйе салып қойып. Мен қандырыс қойып. Біз бірдейшіце. О, боже. Елочка, да. Енді майтық қой, енді. Енді майтық қой, енді. Сәндан де қойын жақты. Чүт-чүт, нәнжі, чүт-чүт, чүт-чүт. Бұрта зет, а? Забер, забрать надо масло уже. Мене, когда наедают культурство, начинает культурный вариант. Просто на полах керек біз шақырындар біз дейдеріне. Тәтті бап тамақтан деп қайтамыз. Дай надо забрать. Сейчас опять здесь. Болды. Молодец. Болды. Болды. Уай, уай. Акель, саша, акель, садится. Маха, маха. А болт, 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 болт. Мали, мали, мали. Какие минуты жалобы. Да, май же пять панчара от организма, хотите или нет? Турм дурсик, турм да. Турм дурик, а нахер, турм ладай у тебя. Фу, какая гадость. Вот была май, не знаю. Нужно май, еще май, не болтаем. Мына, вот тарелка май здесь. Сату алып, сіз шағырсандар болады. Еш, нәмі өп бөлемейміз.